Vamos, un fuerte aplauso para ella. Muy bien.